Lapor ketua, target sudah terlihat. Maksudnya, terlihat nih kondisi evaporatornya kotor setelah kami cek menggunakan kamera endoskopi. Datang lagi nih mobil legend kita dengan kondisi AC nggak dingin dan bunyi berisik di bagian kursi belakang. Owner dari Fortuner ini minta dilakukan perawatan pada unitnya. Tanpa menunggu waktu lama, langsung kita eksekusi nih guys. Oh ya, untuk pembersihannya, si owner minta bagian depan dan belakang ya guys, agar bersihnya maksimal. Setelah blower sudah turun, ditemukan kondisi evap bagian depan dan belakang sudah kotor begini. Waduh, sampai berlendir dan beberapa bagian kotorannya sudah mengering. Langsung aja nih guys, mekanik kami lakukan pengurasan, pembersihan, serta cek tekanan pada evaporatornya. Nah, penasaran kan kelanjutannya seperti apa? Jangan lupa follow untuk video berikutnya.